Холын харгыда ябахада, эжынгээ үреэл һанадагби. Холын харгыда ябахада, эсэгынгээ захяа һанадагби. Үлгымни болоһон Эгэтын тала үбдэглэн, баһал урдашни һэхэрнэм. Дэгнүүл болдогооршни дэрэ хэжэ, дэлюун дээрэшни хэбтэд гэхэм. Аянда дахин мордохынгоо урдахана амаржа, эрхэлжэ гунигаа тараахам. Дүрүүгөө бүхэлөөд, уламаа шангадхаад, дүрбэн зүгээ һалхинтай урилдахам. Цырен-Дулма Дондогой. Эгэтэ үдын уулзадхада, Эгэтын адаг тосхон бии. Үхибүүн гүлмэр наһаяа үнгэргөө һэмби тэндэ. Би дүрбэдэхи хүбүүн, гурбадахи Сэрэн-Дулмамнай гараа даа, тиигээд намһаа 6 наһа дүү. Тиигээд би тэрээндээ тэрэ дүү басагатай болоһон, ехэ дуратай, тэрээнээ үргэдэг, няншалдаг, эрхэлүүлдэг байгааб. Тиижэ байтарнай баабаймнай, дүү басаганай, Дондог ахаймнай үхибүү үгыб гээд лэ, ерээд лэ абаашаа. Абаашахадань, Победа Усть-Эгэтэ. Тиигээд лэ би үхэхэгүйб, би дүү басага үгэхэгүйб гээд лэ, тэрээнээ хэлэжэ бархирааб, тиигээд абаад ябашахадань, уйлаад үдэшөөб, тиигээд лэ. Хэнһээ гараһан бэлэйш даа, хэлэжэрхил даа. Би гү? Би эжыһээ гарааб. Хэнһээ? Сэндэмһээ гү? Хэзээшье сэндэмһээ гараагүйш. Худалаар. Худалшье бэшэ даа, үнэн. Худал гү, бэшэ гү, эжыш хэлэг. Яндала Яруунын шэхэсэгэ яндуулхадаш хүндэ үгөө шамай. Яндуулхадаш хүндэ үгөө шамай. Асардаг байгаа, жэл болоходонь асараа, 2-3 жэл болоод асарха, тэрэ түрэһэн эхэ эсэгыень мартуулхагүй гэжэ оролдодог байгаа тэрэ Дондог ахаймнай. Тэрэ абаһан хүмнай ехэ весёлый, хүхюу характертай байгаа. Тиигээд папаяа һажаа, Сэрэн-Дулмаш нэгэ тиимэрхүү гээб даа. Сэндэмэ абгайш амархан энеэжэ һууха. Дондог ахайнь элдэбээр хүхижэ байжа хөөрэхэ дуу, ородоор тоо частушка дуулаха. Энеэжэ тиижэ һуудаг тиимэ һайн хүн һэн. Энээхэн дууень шагнахагүйлши даа, эхэмни. Энхэржэ намаяа уярхагүйлши даа, эхэмни. Иимэл басагатайб гэхэгүйлши даа, эхэмни. Зорюулаагүйб мэндэ ябахадаш дуугаа. Зоригни хүрэдэггүй һэн гү, мэдэнэгүйб. Эхэеэ наһаараа абажа ябахаб гэжэ этигэдэг һэн гүб гэнэн ухаандаа. Бултанда үзэгдөөгүй эди шэдеэр бусажа намдаа гэнтэ ерээл һааш, альган дээрээ ямбалан бөөмэйлжэ, ашыеш харюулха һэм даа, эхэмни. Утаһан хушарай аялгашье бэшэ, уянгата лимбын гунигшье бэшэ. Эхэмни, гэрэлтэ һайхан дурасхаалдаш энээхэн поэмэеэ зорюулнам даа. Холын харгыдал ябахадаа, хүүгэдээ һанажал зободогби. Холын харгыда ябахадаа, нүхэдөө һанажа уярдагби. Эрьесын яашагүй холборхой энээхэн юртэмсэдөө дахин эжынэр эрьежэ ерэдэггүй. Хатуу замын табисууртай. Нарһатай байхадаа хүнөөр танилсаһыешье мэдэнэгүйб. Но нэгэ Шэтын хүнтэйл танилсаһан байна. Хаанаһаа шамтай ушараабиб даа. Харалсаагүй ябаһамнай дээрэ һэн даа. Хашхараа зүрхэмни улаанхан голоороо хахар гантаад лэ үлэхэнь даа. Шэтын хүн, тэрэл баһал багша хүн байгаа, тиигээд, но семьятай хүн байһан байгаа, тиигээд лэ. Хубиингаа жаргалые урдаа баряад, хумхаарһан шэнгеэр тэмсэшэхэ гэхэдэм, хүрьһэтэ дэлхэйдэ эсэгэгүй үлэхэ хүүгэдэйш нюдэн һэшхэлыем химэлһэндэл. Ехэ наһатай байгаагүй, залуунууд байгаабди даа. Тэрэ хүндэ ехэ дурлаһан байха. Тэрэ хүншни баһа нэгэ юумэ бэшэдэг, яадаг хүн, хайшан гээд Нарһатада ерээд танилсаһан. Арбанхан найматай сэсэгүүд ябахадаа, алгасалдан хаагуур үнгэрөөбибди даа. Агалагхан дэлхэймнай уужамшалаад, аргагүй уулзалһаниинь юрөөлтэй даа. Сэсэгһээ мүндэлдэг жаргалай орондо сэнгэжэ байһан шуу гэгээн үдэрнүүд. Сэдьхэлэйм оёорто зула мэтээр сэгээнхэн галаар бадархал мэдэрэлдэм. Тэрэ хүниинь ябаха болоходонь лэ, тиигээд бишни, би семья, хүниие һалгаажа иигэжэ байха, мүртэй байжа шадахашьегүйбди, би тиигээд үгөөм, ши семьядаа яба гэжэ хэлэһэн байха. Ушархал гэһэн үйлэмнай тиимэ гү? Уулзаашьегүй ябаа һаа, болохол һэн даа. Улаанхан зүрхэмни үбшэнтэйгөөр яншан, оройгоороо гантаад үлэһэн лэ даа. Үлөөб даа тиигээд лэ. Дондог гэжэ Могзондо, үни түмэр харгыда наашаа хүдэлһэн. Тиигээд баһа нэгэ тиимэ танил хүүтэй байгаа. Дондог хайтан тэрэ хүндэ басагаяа үгэхэ гэжэ тэрэ Могзоной хүндэ ехэл дуратай байгаа. Тиигээд Цырен-Дулмашни балай ехэ тиишээ ошохоо һанаагүй. Но ябая гээд лэ тэрэ хүншни машинаар ерээ. Тиижэ байтараа гэнтэ арай тэрд гээд лэ сүүмхэеэ абаад лэ гэр руугаа гүйжэ ошоо. Всё. Тэрэ хүн, Цырен-Дулмамни намтаяа ошохо дурагүй байгаа гээшэ даа, ябахам гээшэ ааб даа гэжэ хэлээ. Настроениегүй ехэл бараһан, тиигээд ябаа һэм даа, тиигээд. Уйлагүй хадаа тиигээд лэ тэрэшни гансааран тиигээд лэ ябахагүй һэн хүн байгаа юм гү даа, тиигээд. Газетэмнай арьяатан мэтэ бэшээд лэ амаруунь шэдэхэдэш, залжирхёод лэ дахин амаа ангайха. Иигэжэ та энеэгээд, стол дээрэ байһан обоо онги саарһа саашань болгон этэрээд, углуудхана һуугаад, үдэшэ үглөө гэнгүй, үдэр һүни тоолонгүй, үглөөнэй эдеэ барингүй, толгойгоо үргэнгүй, үнэн сохиндоо бэшээт. Эндэ, тэндэ ехэ тоже һураһан байха. Шүлэгшье бэшэжэ, шүлэгшье уншажа, тэндэ тэрэ зонуудаараа, тоже шүлэгтэ дуратай зонууд байгаа. Тэдэнээрээ хөөрэлдэхэ, шүлэгөө уншалсаха. Иигэжэ тэрэ үнэн хүдэлһэниинь ей очень на пользу пошло тэрэ. Намда хаяа уншаха, тиигээд почему-то нюудаг намһаа харуулдаггүй байгаа тэрэ. Юумэ тетрадь соогоо бэшээд лэ, суглуулаад лэ ябаха. Тетрадаа харуул, уншуула гэхэдэшни, иигээд тэрэнээ, яаха, абгай критиковалха гэжэ һанадаг байгаагүй яагааб даа. Угаа дурдаһан хүниие угаа ехээр гэмнэдэг. Наян Наваае дуулаа һааш, наян зэмэ тоходог. Дугаа хонхоёо наярган, угаа дурдан хатаруулха гүб? Наян Наваагаа бэдэржэ, 80 жэлдэ зобохо гүб? Наян Наваа тухайда һаял болотор хүгшэднай дурдан пулаадаа гээһэндэл дурдан, дурдан һуудаг һэн. Наян, наян, наюулай, Наян Наваа минии гү? Заян, заян, заюулай, Заян Наваа минии гү? Юундэ минии элинсэг, юундэ иигэжэ дуулаахаб? Энэл асуудал ухаайем мэнэл гараад лэ үнгэнэ. Эрхы хургаяа үргөөд лэ, эрхэ сүлөөгөө олохогүйш. Эрхэ сүлөөгэй түлөөдэ эрхэ бэшээр тэмсэхэш. Нэрэ солоёо үргэхөөр эрэ зоригтон байна гү? Али далаяа хабшаад лэ, ами амияа харанхай гү? Болон тухайгаар шэбээлээд, улам дүрөөгөө һулатхаад, буряад хүбүүднай хитажа, буряад гэтэргээ сухаряа гү? Наян Наваагаа бэдэржэ, аян замдаа гарахадам, ургаа таһалһан хүбүүднай хургаа нам руу ёдойлгон: «Наян Наваагаа бэдэрхэнь, Наян Наваашни байхагүй. түмэр гэнжээр лэ хүрмэжэ, түрмэ хиндан руу шэдэхэ юм. Гэлдэн нээрээ хашхараа һаань, гэнтэ моримни бурихагүй. Наян Наваадаа һүнэһэмниш 80 жэлдэ тэгүүлхэ юм. Сэдьхэлтнай сэхэ һэн даа, сэбэрыень һажаа һууб. Ухаантнай гүнзэгы һэн даа, удхыень ойлгоһооб. Танаа үгылнэб, танаа һананаб, танаа дурсанаб, тэрэ дороо уярнаб. Эрдэм соёл шажандаа үнэн зүрхөө үгөөб даа. Түшэг наһанайм эрмэлзэл түрэл буряад үнэндөө, дүхэриг, морин хуур хоёртоо. Түрэһэн тоонто нютагтаа, энэл сэдьхэлээм олиһон ажалша буряад арадтаа, омог дорюун нүхэдтөө, туби сагаан дэлхэйдээ, томоотойхон шабинартаа талаан бэлиг хүсөөб, түүхэтэ буряад хэлэеэ түүдэг мэтээр бадаргааб даа. Будда бурхан шажанаа бэрхэтэй сагта магтааб даа. Үндэһэн монгол угсаатанаа үргэн дэмжэн бэшээб даа. Яруунын ногоон талаар яаран ниидэн элеэб даа. Эгэтын Адагай дээхэнүүр элин халин жаргааб даа. Түрэл тоонтоёо эрьеэб даа. Түрэлхидөө харааб даа. Эжы абаяа һанааб даа. Холын харгыда ябахада, нютагаал сэгнэжэ һурадагби. Альбинашни даа танил хүнэй түрэлнай. Цыренко гэжэ баһа нэгэ хүбүүн байгааб даа, тиигээд лэ эжымнай хэлээгээд лэ, ябахагүй һэн гэжэ. Тиимэ хүн байдаг гээшэ ааб даа гэжэ эжы ехэ хайрлажа басагаяа. Тэдэнь богони наһатай зон байгаа даа, тиигээд лэ. Тиимэ үйлэтэй гансааран тиигээд ябахагүй һэн лэ, үйлэтэй хүн байһан байгаа гээшэ гү даа гээд лэ. Юундэ үдэр дунда һүни ерээб? Юундэ нэгэшье мүшэн үгыб? Орой дээрэмнай лүнхыһэн огторгой, орой хогоосон гү холборхой. Һанаха байха гансахан үримни һагсараад хэбтээ. Үбшэниинь зүринье. Улай жөрөөдэһэн гуринха шонодол улина һалхин модод сошонол. Шиидэһэн сэдьхэлни ёрые үһэрин шэбшэнэб тарни. Абарагдахал үримни. Шэбшэнэб аман соогоо тарни, шэбшэнэхэн шэдитэ тарни. Һүүдэргүй һүниин харанхы сухаря. Үүдэгүй үрхын нүхэ руу гулдира. Харанхы һүни сухаря. Харагдахаа болин сухаря. Дээрэмни һүни бү зогсо. Дэгдэжэ үтэр хосоро. Харанхы һүни дэгдэ. Халюун дэлхэйһээ дэгдэ. Цырен-Дулмаш юумэндэ огорчаться болохогүй, папаяа, Дондог баабайгаа хараажа, үхибүүдтэ дуратай, тэрэ үхибүүшые хараажа, то всё гэжэ байхагүй. Тэдэнэрээ хүхеэд лэ, энеэлдээд лэ, шаналхадань шаналаад лэ, тэдэнэрэй адли чуть-чуть болодог байгаа бэшэ гү арай. Шара улаан ягаанууд шагай намда байхал даа, нагаса эжым ханзаһаа намда гарган үгөөл даа. Шагай, шагай, шагайхан, шагай наадан гээтэйхэн, ёрхо зүбөөр барижа, ёһоор харбан наадаял. Хонхо, морин бүхэнүүд ходол дабхар буунал даа. Нагаса эжым шагайнууд намда һайнаар бууһай даа. Энээхэн наһанайм жаргал иигээд лэ дүүрээ даа. Хүбүүн басаган хоёроо хайрлан хойноһоонь яарааб даа. Эгээл холын мүшэндэ элин ниидэн дэгдээб даа. Тэнгэриин ялгар одондо тэгүүлэн хүрэн ошооб даа. Эжышни боложо үрдеэгүйб, эльгэлэн бү зобоорой, басагамни болоогүйш, бү бархираарай. Намайгаа һайханаар һанаарай. Танаа үгылнэб. Танайнгаа миһэрэл һананаб. Түһөө шарайетнай түрэлһөөл дүтэ дурсанаб. Удхатайхан үгэтнай ухаандам һайсал хадуугдаа. Урин даамай харасатнай удаан досоом харагдаа. Танаа үгылнэм. Зулаа бадарганам. Отошо бурхандаа мүргэнэм. Үндэр нэрыетнай уншалгада оруулнам. Одоол минии сэнтэй олон жэлдэ омогорходог одо мүшэн байгаат. Танайнгаа һэшхэл заяае нютаг дээрээ сахихаб. Танайнгаа зулые таһалдангүй бадаргахаб. Танайнгаа хэлэһэн домогые тэрэ дороо һанахаб. Танайнгаа хөөрэһэн түүхые түргэн бушуу һэргээхэб. Энээхэн ногоон дэлхэйн эреэн зоболон мартаад, суха баадиин орондо сэхэ хүрэн ошоот даа. Сансарын гашуудал гансата мартаад, сэнхир арюун агаараар сэнгэн ябыт даа. Шамбалын шара сэсэгүүд соо шүлэгөө бэшыт даа. Танаа үгылнэм.